Nogori niyolo juwan, ó Cunali Arkan, Ruáingga tu tolla zan foran. Bismilláhir Rohmánir Rohím. Aijja 15 tarík Ogost 2026, cónibar. Duniya bórot asé dé tamám Ruáingga bái boin beggúnor muntu. Ehón Arkanot duniya bórot Ruáinggar uore soledde hálotor uore Arkanor Ruáinggar kissú jogorafi sowal juwab. Maincór zindigi wotúnot bodole, zetukkúnot tuáñr demakor mazé asé dé kissú cis ókkol bodole. Matlab, zodi tuáñr sóoc báfa bodoille dé óile tuáñr fáisala zorur bodolibó. Zodi tuáñr fáisala bodoille dé óile tuáñr histori, tarik zorur bodolibó. Yíanor foóila sobok óiye dé tuáñr nakamiyabir sobab ar zonoré honóttot nobanaibá. Zedin tuáñr buzónor mazé yían aibó, mui goijjóm dé hamor zimmadar siríf mui, yían hóraf óileyo gom óileyo, yían zodi buzí faijjó dé óile, hédin tuáñr bútore ziyán asóli taakot asé, yían tuñí lot faibá dé, tuwai faibá dé. Dui lombor óiye dé, siríf mehénnot gorón baháduri noó, mehénnot yíanor kamiyabi aní faron yían óiye dé baháduri. Zendilla tuñí guccá gorí aró zodi dhebalor mazé matá maijjó dé óile dhebal nobáñgibó, tuáñr matá báñgibó dé. Zendilla tuáñttú foóñsa foredde Mongdur mazé, Mongdur rasta nodóriyaré tuñí Búsidongor rasta dóijjo dé óile, honóttor mazé tuñí Mongdur foóñsibá né? Yar baade yó zeduggún taakot asé, edún beggúlun di baade yó duñrodde óile, honóttot Mongdur nofoóñsibá tuñí, zorur Búsidongor rasta dóijjo dé tólla Búsidong foóñsibá goi dé. Yá yó, etólla mehénnot cúru goríbar agottú tuñí foóila tuáñr gól, tuáñr road map, tuáñr moksódoré mukammal goró. Hétolla sóihi moksódor uore tuñí ek kodom maijjó dé óileyo tuáñlla yían bicí betar, yíane tuáñre faida dibó. Zodi golot rastar mazé tuñí 1000 kilomithar duñijjó dé óileyo honó faida nái, zendilla ehón onorár Ruáingga koumor hálot solér. Hétolla nakamiyabir dhor loiyaré honóttor mazé kamiyabit foóñsi nofaré. Zibá duniyar mazé lait banaiyé dé manúic asé, íba 1000 bar fél ói baade yó féloré toslim nógoré, kobul nógoré, hétolla moksódot foóñiccé. Lait banaiyaré duniyaré foór goijjé. Maincé fusár loiyé, tuñí edúggún etóbar fél ói baade yó tuñí moksódottú nóhothó, yíanor moksód ki? Etúnot juwab diyé dé, fél noóm, fottí ekkán tójjuruba óiye dé. Ar zedún nakamiyabir cis asé, híin dubara gorá nozaibó. Yíanolla bóliyaré beggúlun cíkkam dé. Tólla fottí ekkán perecani, duk, nakamiyabir sóbob loiyaré aiyé dé noó. Tái tái kessú perecani, kessú duk bicí bodda kamiyabir sóbob loiyaré aiyé maincólla. Hétolla tuñí tuáñr tokdiroré honóttot bodoli nofaribá. Tokdir bodola foredde óile foóila cúrur mazé tuáñttú tuáñr adotoré bodola foribó. Tuáñr cóñço cóñço adot zodiyaré bodolle dé óile bodda bodda hamor mazé hamot aibó. Hétolla woktóre woktór kimot don bicí zoruri dé. Hétolla gunáh giyé goi dé thiañ yó wapes hamai fare, ar biyaram fori gar sehet giyé goi dé híano elacor zoriya sehetoré aní fare, mogor guzori giyé dé 1 minit íba wapes honóttor mazé aní nofare, zibá Allar bicí bodda niyamot. Hétolla Ruáinggar asól jogorafi báfar bútore ehón hodún ziín hálat ókkol solér, hás gorí Arkanor mazé ar dec duniyar mazé Ruáinggar uore, iínoré ek nozor zodiyaré dhákottú nozor di sailé zorur buzónot aiyé. Héndilla takriban 70-60 paresent foijjonto Ruáingga ókkolóttu buzónot aibó, mogor nize buzí faijjé dé hotá yían ar zonoré hoibálla yó razi nái, ar zonoré buzáibálla yó razi nái. Héçe bútore dhor ó asé, héçe bútore mayusi ó asé, héçe bútore perecani ó asé. Héçe bútore bodda ekkán toskara aijja Ruáingga bái boináindor muúntu. Gotá háilla e nazi Mog bagiye, Mog bagir midiya ókkolóttu hoddún fothó ceyar goijjé. Online social midiyar mazé fothó híin hodún Ruáinggar jowan maiyafuain morotfuain hítarar. E fothó híinottú asól báfi sailé tinnán bodda bodda maáni uçé. Foóila ek lombor Ruáingga tin borat. Héçe bútore ek mút Ruáingga ziín Arkanor mazé ehón baki asé, ítarar bútore, héçe bútore ek part Mog bagir fúañti, arek part Bormar hókumotor fúañti, arek part Ruáingga Ruáinggar fúañti. Ar zibá Ruáingga Ruáinggar fúañti asé dé asé, héçe bútore arekbar fañs dhái fañs part. Héçe bútore zar zar partolla tete ham gorédde, part hísafe, dhái guruf hísafe, ar tonzim hísafe. Héçe bútore Ruáingga koumi partolla hone ham gorér, yián ekkán bodda kuescen, yiánor juwabor mazé óit fare. Onorara bec hissá manúic gulam boni giyégoi. Bec manúic zoma óiyaré gulam boni azadir gana gaidde, íin óilde onorara. Ehón nazi Mog bagi Mog zatiye Ruáingar uore zibá zomini pelan gorér, ibá honíkottú buzónot aiyér né? Mog bagittú mone nohór Ruáinga ókkolóre yuniform findaibolla, Mog bagittú mone nohór Ruáingar fuain ókkolóre hána dibolla, Mog bagittú mone nohór Arkanot asé dé Ruáinga ókkolór fúañti fotó bidiyór mazé aibólla. Mogor moksód fura goríbolla beggúlun gorér. Tuñí aññí hoói faijjúm dé, iínor zoriya kessú noóibo, iín hodún bola zuri dóri nizai éndila goríyaré gorédde. Yían buijjúm, mogor dec duniyaiye keéngorí goijjé, kiyólla goijjé, yián nosaibó. Sirif goijjé dé hían, buzíbo dé hían saibó dé. Hétolla ducmone zargín loi taré maribólla bóliyaré, zar dhál taré banaibólla bóliyaré, fottí zone kucíc gorér, Ruáinga ódode dhál boni zargói. Kiyólla nizottú ekkán moksód nái, nizottú uggúa gul nái, hétolla ehón militerit goillé dé híinoré, Mog bagit goillé dé híin diyaré marar, Mog bagit goillé dé hítara arekbar Ruáingar híinoré marar. Ehón afosor mazé zargín di taré maraibólla bóliyaré bodda pre-plan ducmone toiyar gorí kamiyab ói zargói, mogor Ruáinga ókkol ehóno ekzone arekzonoré kotol gorér, ekzone arekzonoré háraibólla kucíc gorér, ekzone arekzonoré borbad dibolla kucíc gorér. Hétolla ehón Ruáinga koumor hálot ziyólor ebadotor hálotor dóilla óiye. Ziyólor mazé azan dedde íba dhaháit, kamat hoódde híba nocá goróiya, imamoti gorédde híba katel, fisóttu muktodi boinné dé híin beggúlun sur dhaháit ókkol. Kiyólla ziyólor mazé beggúlun mujrim ókkol, fottí ekzonor fisóttu ekkán ekkán kes asé. Yíaiyó Ruáinga koum beggún héndilla hálotot fori giyégoi. Hétolla honíkka honíkkoré sáñt nodedde thaimor mazé nizottú nizoré sáñt diya foredé. Ehón hár ekzon Ruáinga ekzon arekzonor ducmon boni giyégoi. Baki Ruáinga koumor tonzim, guruf, dhai ókkole nizoré nize eslah goríbolla, behétor goríbolla lakó kucíc gorér. Mogor koumor somajor bútore ze gondegi, fitna, gumrayi félai diyé, aibó dé 100 bosóror mazé foijjonto thík noóibo. Fottí zone ek sekend báfi sailé beggúlune buzí faijjúm. Fúnoiya buzíya bái boinain beggúnoré, assalamu alaikum.